Jetzt morgens um 11, mein Wecker rapple dut. Die Sunn ins Fenster scheint, ah, des gfallt mir so gut. Da hups ich aus em Bett und hach mer Eier in die Pann. Ja, und de Hund wedelt mit em Schwanz, der weeß, jetzt dauert's nimmi lang. Mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Ja, mir sin halt echte Pälzer und es macht uns gar nix aus. Und bei der größte Kält hocken mir im Freie draus. Im Summer wie im Winter, ob bei Tag und bei Nacht. Ja, und de Schlofsack und die Isomatt hab ich schon mitgebrocht. Mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Auch im Summer is es schön, do hän se all verstochene Bää. Doch des macht uns gar nix aus. Do hole mer ganz einfach unsern Nickelstift raus. Oh, ich kletter als uff Burge nuff, do kenn ich mich gut aus. Und wann du net Bescheid weescht, kummsch du gar nimmi raus. Der Wanderclub von Neustadt und der Pälzerwaldverein, do hock ich mich jetzt ei, zieh mer Lewwerknädel nei. Mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Auch im Summer is es schön, do hän se all verstochene Bää. Doch des macht uns gar nix aus. Do hole mer ganz einfach unsern Nickelstift raus. Oh, mit Opa und mit Oma als im Wald spaziere gehn. Was war des für e Glück, die dät mer all gern wieder sehn. Doch die Alte werren selten, weil die Junge werren alt. Und eener bleibt für immer, des is unser Pälzerwald. Mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Ja, mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Mir sin die Wanderer, mir sin die Wanderer in unserm schöne, schöne, schöne Pälzerwald. Dankeschön! Is das schön bei euch heute Morgen. Ein Morgen im Süden, ne? Das nächste kleine Stick is ein föderalistisches Stick. Mir sin ja do im Süden vereint. Mir hän Besuch aus em Nahe Oste, seht ihr, von iwwerm Rhei. Kommt jemand von weiter weg wie Roth, Heidelberg? Hammer weitere Anfahrte? Godramstein. Wow. Schwäbisch Hall, das, ne, klingt schon. Is das Württemberg eigentlich schon? Klingt so, ne? Nein? Oh yeah. Das is, ne, also mir Pälzer kennen uns aus mit inhomogene Bundesländer. Ne, während mer jo, das weeß, das is ja schon Allgemeinbild in Baden-Württemberg, das tracht es ja schon im Name, dass do die Badener mit de Schwobe zusamme ja Auskumme finne missen, is das jo in Rheinland-Pfalz noch bunter, ne? Mer sin ja net nur, dass mer Rheinhesse, Kurhesse, Zweibrücke, was e eigenes Fürstetum war, dazu gekriegt hän, sondern de ganze Westerwald is noch dabei. Und dann kummt am Schluss die Palz, ne? Deswege die uff meim Name stehe, weil mer ganz hinne waren. Die Eifel gheert zu Hesse, Kurhesse gheert das leider, weil das zugeschlage, ja. Alles preußisch gewese, sellemols, mir als Einzige, die Pälzer, von dene mer als sagt, mir wäre bayerisch, is gar net wohr, ne? Das war ja umgekehrt, ne? Die Bayern hatten ja kein Thronfolger mehr, als en Wittelsbacher aus Zweibrücke in Bayern eigeritte is und hat gesagt, so, jetzt setze mer mol das e klä bissje fort, ne? Sin ja des Johr 800 Johr dynastische Verbindung zwische Wittelsbacher und bayerischem Thron. Und do behaupten die Bayern als mol gern, die Palz wär bayerisch gewese. Do kenne mer gern und gut widerspreche, denn mir hatten in iwwer 80 Johr bayerischer Verwaltung, sie hän uns versucht zu verwalte, in bayerischer Verwaltung hän mir niemals es bayerische Patriarchalrecht eigefihrt, sondern mir hän immer noch Code civil vom Napoleon gehat. Das hat lang gehalte noch der Revolution. Und wann mer do mol die Katz aus em Sack losst, kriegt mer die lang nimmi eigefange. Do spiele mer awwer später e paar Sticker. Es werd föderalistisch und mir hän uns die Aache geriwwe bei der PISA-Studie. vor Johre, als das das erschte Mol publik war, dass mir wähnen uns so im vordere Drittel. Hoscht du gedenkt, na, loss die mol mache, mir werre schun vorne sei. Un uff emol bischt du do im Mittelfeld un do denk ich, sag mol, so dappisch hän mir jetzt doch net drangestellt, ne, weil, wann mer in de Nochrichte heert, was die do als fer Dinger drehn, die sin doch viel bleeder wie mir. Un mir hän lang, lang gebraucht, bis mir druffkumme ware. Un es hot uns en Umstand do druff geholfe, den mer am erschte Moment gar net dezu fähig oder mächtig gehalte hätt. Es war, wie Monnem die Popakademie eröffnet hot. Do hab ich gedenkt, sag mol, jetzt hämmer so lang e Band un jetzt machen die in Monnem die Popakademie uff. Lernt mer dann singe, wann mer morgens um 7 uffsteiht un in die Schul geht, dass dich de Lehrer lernt, wie mer singt, hän mir dann alles verkehrt gemacht? Un mir hän net lang iwwerlege misse, so noch e Vertelstunn hän mir gewisst, was die Stimme eines Sängers formt, kannscht du nur schwerlich in rer Akademie lerne, sondern am beschte morgens, wann du heemkummscht un drickscht uff die verkehrt Schell un de Nachbar hängt mit em dicke rote Kopp owwe am Fenschter un kreischt zu der: „Es is 4 Uhr morgens!“ Dann kannscht du als Sänger oder als Pälzer Antwort gewwe wie: „Es is halwer fünfe, lern die Uhr, du Hasehern, oder ich hau der an de Kopp, du laafscht 14 Dag Galopp, ey!“ Das formt die Stimme eines Sängers. Un das kann mer in rer Popakademie net nochhole, seht ihr. Un deswege sage mir heit, Bildung ist Ländersache. Un jetzt zählt die Band zusamme bis uff drei. Das gucken ihr euch jetzt mol an. Auf drei sollst du zählen.